kaga hpe hkam dan nga Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga. Ya ten kaw na, 2023 ning, March shata 19 ya shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kaw n tang madun sa wa na re. Ya ten na lu na shiga ni gaw, Hpakan ginra Lawng Hkang mare makau kaw, Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawngpawm hpyen hpung ni gasat poi byin nna, mung masha nkau si hkala hkrum ai lam nga ai shiga, Mai Hkawng hpyen yen mung masha ni lu hka yak hkak nga ai shiga, Myen mung kata nga mare kahtawng hkan na mung masha ni hpe WHO kaw na tsi hpaji sharin ya na shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 9 dap ba, masat 6 dap dung ginra Lawng Hkang mare hte Shit Yang mare lapran, Woi Bum mayan kaw March shata 18 ya shana hkying 6 aten, Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawngpawm hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Shit Yang, Lepyin shagit kawn dawm wa ai Myen hpyen gumshem dap hte palik dap pawngpawm hpyen n-gun 10 jan lawm ai mawdaw hpung ni hpe KIA hte KPDF pawngpawm hpyen hpung ni bawm hkap kapaw nna gap gasat ai lam nga ai hte, Woi Bum palik dap hpe mung KIA pawngpawm hpyen hpung ni numdaw kalang bai sa tim gap gasat ai hta, gasat poi laja lana byin nga ai re. Gasat poi laja lana byin ai lam nga ai re. Gasat gala hta Myen hpyen gumshem dap maga na si sum lam nga ai sha n-ga, mawdaw ni mung hten za hkrum ai lam nga ai majaw, makau grup yin de laknak kaba hkrum mara gap shadam dat ai hta, mung masha nga mare kata laknak kaba si hkrat kapaw ai majaw, mung masha marai sanit asak si sum mat nna, marai sanit hkala hkrum ai lam nga ai hpe sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn gap dat ai laknak kaba si hkyep hkra hkala hkrum ai ni gaw ya aten hta Hpakan tsi rung kaw tsi gawn lajang hkam la nga ma ai lam mung matut chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn hpyen mawdaw kaba hte hpyen n-gun sa ai lam, lusha htaw sa ginlen ai lam kaw, backhoe hte lam htu kanaw ai majaw, Manje ginwang Mai Hkawng mare kaw nga ai hpyen yen mung masha ni lu lang nga ai hka pai daw hten mat nna, lu hka yak nga ai lam hpyen yen mung masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Mai Hkawng hpyen yen mung masha ni gaw, laika zupja mare lahta kaw na bum hka hpe hka lawng galaw da nhtawm, hpyen yen dabang de pai hte len lang nga ai re. Myen hpyen gumshem dap ni shanhte mawdaw lai nna di hten mat ai hka pai hpe lit la na bai gram galaw ya ai lam mung n nga ai. Ya aten hta hpyen yen mung masha ni shat shadu sha na hka hte lu hka hpe gaw mare makau na hka htung kaw na ja lang nga ai rai tim, masha grai law ai majaw n law lang ai re. Hpyen yen ni dingyang lang nga ai hka lawng hte hpyen yen dabang kaw nna, hkying hkum mi daram sa ra ai shara kaw na re majaw, hten taw ai pai ni hpe bai gram na matu, hka pai hpe gram chyoi chye ai ni hte she mai galaw ai majaw, ya ten du hkra n lu galaw shi ai re nga nna mung tsun ai re. Ndai hpyen yen mung masha ni gaw lai wa sai 2013 ning kaw na, Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai majaw, Mai Hkawng mare de koi yen wa nna, wa nga taw ai gaw ya ten du hkra re. Ya aten dabang kata hpyen yen hting gaw 400 jan nga ai re hpe shi saw amun tang madun da ai. Myen mung ginra kata buga shara shagu hkan nga ai mung mare masha ni hpe WHO kaw nna hkam ja lam, tsi gawn lajang hpaji hpe online hku na manu jahpu n la ai sha sharin ya na re lam chye lu ai. Ya na zawn sharin ya ai gaw, Myen mung ginra buga mare kahtawng shagu hkan nga ai mung mare masha ni, mung masa hpyen masa, hkrun lam masa hte lam amyu myu a majaw, hkyak hkyak tsi gawn lajang ra wa ai ten, akyu jashawn jai lang lu na matu yaw shada na, ndai hkam ja lam tsi gawn lajang hpaji sharin ya ai re lam chye lu ai. WHO kaw na myit ana hte seng ai lam, tsi mawan hkang zing lam, hkam ja lam hkrit tsang hpa woi sai lam, hpaji hte kaga hpaji hpan hkun hpe sharin ya na rai nna, sharin la ngut ai hpang, WHO kaw na madi shadawm masat masa shagrau lamat, certificate mung jaw na re majaw, Myen mung ginra shara shagu kaw nga ai myit lawm ai kadai rai tim, sharin la mai ai lam WHO ni gawn tara shang ndau shana da ai re hpe chye lu ai.